Abantu befuna xa bedana bathi noko igama lakhe uliphoxile. Ngoba
sinethemba noko kwicala lomnelo umsi igama lakhe akahambanga nalo noma themba yena kodwa iphompile into ayenzileyo makathixo apha endirekodi ixelwa yakho lompostile akuphonki uthixo lona uthembekala okokoko kaphonki uzobuyumva thembakele njalo ke futhi uPaulos umqaphela into yoba ayonto ayizona elithemba uthixo kudala egoqoza kwendlela ebonakala ngoba lithemba tozaba ndizobuya umva umvumi wanengoma walecawa uthi themba limbi kanti nalo enfika kwaba lona ngaba yimbi andinayo andingangena kuyo thembela wena wedwa themba yena uthixo yonto athi uJobi kemna ndiyazi oba umhlawuli wam uhleli ngoba akalali uthembake yena uthixo uthi umbhali wamahebhere abantu abamqaphelayo babona amadinga akhe ekude banala bakathixo bavuma wabona ithemba into bapha kokuhlala umlibe ikhona indawo engisileyo ithemba